Wel, dwi dod yma i ysgol Gwmbanwy i gynnal sesiynau byd natur efo'r plant i ddysgu chydig am byd sy'n o'i cwmpas nhw a'i weld faint maen nhw'n wybod am byd natur hefyd. Gawn ni weld fan. I dysgu ni am anifeiliaid gwyllt yr ardal. I dysgu mwy am natur Cymru. Mae Iola Williams yn ddyn doniol iawn. Mae o'n naturiaethwr da. Does neb gwell na Iolo i ei ddysgu ac mae'n byw ar stepen ei ddrws. Y cyntaf nath Iolo deud dipyn bach am ei magwraeth. Amser cinio mynd am dro. Does ddim angen mynd i bell i ffeindio natur. Da ni wedi bod am dro around yr ysgol. Yn y diwedd y dydd, oedd ni'n gofyn cwestiynau i Iolo. Dwi wedi dysgu heddiw bod rhai adar yn rhoi mwydr rownd ei nyth. Dwi wedi dysgu bod natur yn pobman. Dwi wedi dysgu bod calon morfil glas yn Sir Mini Cooper. Be ydych chi wedi dysgu gan Iolo o ran achub y byd? Rhwy mwy o tai adar. Peidiwch â taflu sbwriel a peidiwch hela. Plannu mwy o coed. A dim mwy plastig. Mae byd natur a'r amgylchedd, dwi'n meddwl, yn bwysicach nag erioed i blant ac i blant gael dysgu amdano fo. Mae yna gymaint o wybodaeth ar gael wan ar y we, wrth gwrs, yn yr ysgolion, ond beth sy'n ymwneud ni mewn llawer i ardal ydy bod y plant ddim yn cael y cyfle i fynd allan i fwynhau byd natur. A beth sydd wedi bod yn braf dod yma i ysgol Gwmbanwy ydy plant gwledig ydyn nhw. A mae llawer o'r plant yn blant ffarm a maen nhw allan yn gyson yn mwynhau y byd sydd o'i cwmpas nhw. A mae rhywbeth fel yna yn codi calon rhywun achos wrth gwrs byd natur, wel, rhaid i mynd ffwrdd o'r ddaear yma mewn chydig iawn rwan, ond y plant, wel, nhw sy'n gorfod edrych ar ôl yr amgylchedd ar ôl i